Hello. Hello, sound. Na pu para king kawalung aldo nobena kang Apostol Santiago Mayor. Panalangin anting parangal kang Santiago Apostol. Patulunan ding sablang mandukit, masakit at magobra. O Apostol Santiago Mayor, malapit a kamag-anak ning Ginu, at higit pang malapit kaya king espiritual a paralan. Nuan e alagad, uling metung ka karing minunang pinili na, bang maging keyang alagad. Nuan ka uling ika ing minunang apostol a minaldok king kopa pauli na, na e mepigkait i Jesus, kapalit na niti kamatayan. O nuan a Santiago, pepakit mu yang talapagtanggul na kaning Santa Iglesia, at sinaupan mu la ding Kristianos king gera da laban karing Moro, bang masambut at mikawakawani la ding kalabanan ning krus. Idala mu pu ring talasalpantayang milalako pag-asa king dalan ning tagumpe, lakas ding Kristiano. Lingapan mu ke pu laban karing sakunang liligid kekami. Ya na sang king kapamilatan mu, pagkalub na ning Dios ing kayang banal a lugud, takut king Dios, hustisya at kapayapan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Santiago, Apostol Mayor, Apostol ning Ginu, kapatad nang San Juan Ebangelista, ing minunang apostol a tinanggap king korona ning martiryo, ipanalangin mu kami. Ora pro nobis, ruega por nosotros. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaurasan, bang maus king kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago. King kayang pamamilatan, idaun tala ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Ginu mi Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat, mangamenatbus kekami, sisisian mi mangapagkalungkutan, ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi, uling ika ing Dios ming lakwas kaluguran, mangaypalalu kami king sablang nanu. Inya pin tatantu kaming matibe, e na mi yuman paliwas mangamikasala keka, nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampong lisian ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi. Tatantu na ke man magkumpisal, mangatuntunan mi ing utus at parusa, a bunga na ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, iyawad ming patawad keka, layun naman maniwala kaming masakit, king e mu kami salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Amen. O Santiago, patulunan mi, o Santiago, pamigapu, ipatatagan mu kasalpantayanan mi, saup mu king sakit O Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu. Nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanu man, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya niting nobena a paglasan ming daptan, makaibie ligaya keka, at king kaluguran mung apostol, at kekaming patulunan, a nung kaninu mu ipikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala. A ngeni sisisian mi naman mataktak, at king mitmung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti, alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryung dikilana ning patulunan ming apostol Santiago. Layun apangaintuliran mi sana ing samban da ka't purian kambe na king ligayang alang kapupusan karin banua. Amen. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulu ning Dibinung Maestrung Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias ning kayang banal a iglesia. O Ibpa, at pintakasi ding bininyagan, Miparangalan ka sa karing sablang karinan. Misaplala ka sana karing mal dang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nula man karing karinan keti king yatu, ding kekang deboto, ayan da ka at parating pagdulapan. Pagamuan mu ming aduan, pagkalaman mu kami ditmu man king paintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka, kagum da reting kekang talasuyu. Gagalang da ka, manga pagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayububung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sana king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi, king kekang kapamilatan kaniting nobena, nung makaligaya kaya at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang San Mateo. Inyang ding 10 dimdam da iti, mimua la karing mikapatad. Inya i Jesus, inaus na lang mitipun king arapan na at ngana karela, Balu yu king ding pekapun da ring Hentil, paginu la karing taung sasakupan da, at ding pamuntuk da, ila ring mapapalyari buri. Iti ngeni, e sukat mapalyari busal yu. Nung ing ninuman kekayu, bisa yang kasuyuan kaya, nung pakitulad mi mu king dakal nang bunga ning obra mung pamipalaganap king kasalpantayanan, a matingid mung penaral karing sablang bansa, maging uliran da ka sana. Ibpa ming patulunan, king kekaming pamipagkal kaniting bie, bang ikami man sana, tune ming agampanan ing kekeng kasuyuan, maging talatuki nang Kristo. Mananu na sanang ing bie mu mismu, anting tapat nang talatuki at alagad ning Ginu, yang kekaming gawang gula karing pansarili ming bie at katataulian, kabang kekami ya pangpupusan iting pamag-alam king karangalan mu, ampunan mu ke pu iting balayan ming apalit, bang manatili kekami iting kasalpantayanan at grasya ning Dios, angga king kapupusan ning yatu, at ning alang anggang pakalulu ning Dios, miyabe ke sana keka ketang karinan ning tulang e mapupupus karing banua. Amen. Amen. Panalangin at kapurian kang Apostol Santiago. O nuan a Santiago, mipnung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan, king bie't kamatayan, ika pung aligan, malunus, mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwal na kanapatepangan. Ing ba mung arapat, Espanya ya nangan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagalmu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, Indung Lusuk wagas, ba na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu. Apostol miraun, lubus king buntuk mu. Kildas ning pataram, uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi kekeng amumasdan, balayan ming apalit keka yang lingapan, kaniti nang balen, sariling dangalan, ing bie mu kaya, bukasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal. King bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. O nuan a Santiago, mengaintulid kang mayaus anting apostol ning Ginu, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka apostol, uling kang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Panalangin mu kami, O Nuan a Santiago, ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin ta pu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binie meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, a limu ning kayarian Espanya, nune pati na keni, king balen ming Apalit, ing balen ming sinta. King kayang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dugpa. Panigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. O Santiago, patulunan mi, o Santiago, ipanigapu mi, patatagan mung kasalpantayanan mi, saup mu ibie mu sa kami ing bie at kamatayan. Ikang aligat santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke dalan, panalan mu ke man, ibie mi metung kang panaligan, ibat banua ke kalasan balikdan, anak mung tutung kaluguran, ing bie at kamatayan, ikang aligat santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke dalan. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Yabe tala pu king kekatamung banal a misa ding makatuking kapasalamatan. Sponsor, Larry and Yvonne Torres and family, Lito and Tolens Malalansan and family, Boy and Oring de la Cruz and family, Val, Lulu and Len Quiroz, Oti and Rose Peña and family, Peping and Mila Cabrera and family, Aguinaldo and Lolet Santos and family, Belia Balagtas and family, Meng, Haley and Jay Peña and family, Arnel and Sene Perez and family, Maring Sampang and family, Ding and Monet Mercado and family, Juancho and Elsie Guzman and family. Yabe tala naman pu, Thanksgiving and good health, Alice Garcia and family, Adrian and Monet Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Hedy Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Estela Balboa and family, Vice Mayor Peter Nucum and family, Rod John Tolentino, Nelson and Vicky Kailao and family, Thanksgiving and good health, Avelina Salvador, Thanksgiving and petition, Doctor Dionisio Marucot Jr., special intention, Gary and Bernadette De Leon and family, quick recovery, Oscar Titanco Sr., birthday thanksgiving, Lisel Flores, Flora Punsalang, Hugo. Para pu karing anggang kaladua, Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Doctor Amado Garcia Sr., Regalado Sr. and Regalado Jr. Balboa, Jesus Cabrera, Deogracias Cabrera, Leonora Cabrera, Romeo Luge, Maynard Sitchon, Romeo Pamintuan, Roelio Camaya Sr., Regina De Leon, Consolacion Marucot, Felicita Lumba, Felixberto Chanco, Abraham Manilag, Joel Anisiete, Dennis Padilla, Marcelina David, Etelwelda Cuyugan, Corazon Alfonso, Marvin Bartolo, Normita Katakutan, Iluminado Bayani Sr., Piedad Martinez, Josefa Pataling Hub, Rolando Miklat, Maricris Yutuk, Rosemary Ferrer, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang manalangin karela. Mapagmulayan man king Ginu, kulang ing kulang, e mu nanu. Mapagmulayan man king Ginu, kulang ing kulang, e mu nanu. Ing Ginu binalik na la karing Sion ding biag, malametung mu ing panina. E mi asabi-sabi, sagakdak la ring labi, pati kuling sakmintula. Makapagmulala, pati Ginu, tulang ing tulang, e mu nanu. Makapagmulala, pati Ginu, tulang ing tulang, e mu nanu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mayap a yabak pu. Kekayu naman pung makiabe king kekatamung virtual na mass through live streaming, mayap a yabak mu naman pu kekayu ngan. Isundu tamu ing pamiparangal kang Santiago a nung nu pagsadyan taya ing kapiesta na keng Sabadu, a 25 ya ing bulan na ning Hulyo, metung ya karing apostol ning Ginu tang Jesucristo. Bayu tala pakaramdaman ding amanu ning Ginu, pasibayu isadya tala pa ring kekatang sarili. Sisian tala ring kekatamung agawang kasalanan at king mitmung sinseridad manyawad tamung kapatawaran king Dios. Yagkas tayang miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ing panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kaburian mu ing miyagum la langan keka ring sablang tau. Katmuan mu la ding pusu ra king api ning kekang lugud at king kapagnasan a yatalastas na, abitasan na ing hustisya para karing sabla rang kapatad. Kapamilatan na ning pamakirake mi karing mayap a bage-bage, ipagkalub mu kekami ing apiu mi sana ing hustisya at pamipante-pante para karing sablang makataung lelangan at ing kawakasan ning sablang pamisagsagan at ing metung a lipunan a makayubug king lugud at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Sinabi na kanaku ning Ginu, ing ipasiag ku ing mensahe na king balang memalen na ning Jerusalem. Aganaka ku ing kekang katapatan inyang kayanakan ka, nung nu anti ing lugud mu kanaku inyang pekikasalan da ka. Tikian mu ku king libutad na ning disyerto, karing lugal a e bitasang mitamnan. Israel, kanaku ka, ika ing banal kung pibandian. Pepabal kung pagsalbat at kasakitan king ninumang manyintang keka. Aku ing Ginu ing magsalita. Dela ku la king matabang bansa, ban nabangnan da ing pupul at miyayaliwang bage mayap. Makanyan man karas da karin, sinintang de ing kakung bansa, selaula ne ing bansang binye ku karela. E naman kitang ding pari, muya karin ing Ginu. Ding mismung kanakung pari, e ra ku balu. Migrebelde la kaku ring pamuntuk. Migsalita la ring propeta king lagyu nang Baal, at sinamba la karing idolung alang kwenta. Uli na niti, utusan ke ing biga a kasug kambe ning bage makatakut, balang mangalimliman at mangasdan, uling ding taung pinili ku dinapat lang aduang pamikasala, ginulut la kanaku ing sibul ning dalise danum, at kinulkul lang talaga, talaga a e sisibul danum. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ika ing pagmulan ning bie, o Ginu. Ika ing pagmulan ning bie, o Ginu. Ing lugud mu, o Ginu, alang kapara, ing kekang katapatan lalagpas banua, ing hustisya mu kalupa ring bunduk ning Dios, ing kayatulan mu malalam anti ing dayat malat. Ika ing pagmulan ning bie, o Ginu. O Dios, tutung mal ing lugud mu, lalam ning pakpak mu magsantung la ring tau. Kakabsi la king kabiayan ning bale mu, miminum la king batis ning lub mung mayubu. Ika ing pagmulan ning bie, o Ginu. Atyu keka ing sibul ning bie, ing aslag mung tagle yang keke matnube. Isundu mu ing lugud mu karetang keka kikilala, at panuanan detang maki malinis a bie. Ika ing pagmulan ning bie, o Ginu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Nuan ka, o Ibpa, Ginu ning banua't yatu. Pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, linapit la kang Jesus ding alagad at kitang da, "Bakit gagamit kang talimhaga neng magsalita ka karela?" Nganang mekibat, "Kekayung mipagkalub ing makabalu karing lihim tungkul king kayarian na ning Dios. dapot karela e mipagkalub yan. Uling itang atin na, mirinan ya pa, ban maging labis-labis itang atyu kaya. Dapot itang ala, pati na itang ditak a atyu keya, milako pa. Magsalita ku karela king kapamilatan da ring talimhaga, uling makalawe la man dapot e la manakit, at makiramdam la dapot e la makaramdam, at e la makaintindi. Matutupad pin karela ing ula ning propeta Isaias a sinabi, Agyang nanan yung makiramdam, e kayu makaintindi. Agyang nanan yung lumawe, e kayu manakit. Uling mapurul la ring isip ding taung deti. Sasarada la ring karelang balugbug at pipiak da la ring karelang mata. Uling e la buring manakit ring karelang mata, ing makaramdam la ring karelang balugbug, ing makaintindi la ring karelang kaisipan, at ing makapagbalik la lub kanaku, potang aku pakayapan ku la, ngana ning Ginu. Dapot kapalad yu ding mata yu manakit la, at ding balugbug yu makaramdam la. Sasabian ku kekayu, dakal la ring propeta at ding mayap a taung mignasang manakit king akakit yu, dapot e ra ikit, at daramdaman ing daramdaman yu, dapot e ra dimdam. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing dimdam yung ebanghelyu, karugtung ne pu nitang ebanghelyu tungkul ketang talimhaga, ketang sasalbag bini. At tatandanan ye pa, itang talimhagang aita, apat lang gabun ding digpa na ning bini a sasalbag na ning ortelano. Ding alagad na ning Ginu tang Jesucristo, kaybat na nita, kitnan de, "Bakit gagamit kang talimhaga neng magsalita ka karela?" Nanu ya pu wari ing talimhaga, o king Ingles, parable? Kanitang metung a Domingo a migsermon ku, akung sinabi, ing talimhaga simpli yang istorya na ating moral o spiritual thoughts. A parable is a simple story with moral or spiritual thoughts. Anya deng talimhaga a daramdaman tamu, ing Ginu tang Jesucristo king pamanaral na, pamilyar la rening istoryang areni king aldo-aldo dang pamibie-bie ring tau. At ing Ginu tang Jesucristo, as a good teacher and preacher, potang atin yang buring payabut a malalam a mensahe karing makiramdam kaya, umpisan ne kapamilatan na ning talimhaga. In fact, one-third karing penaral na ning Ginu, they are in the form of parables. At keni pin kekatang ebanghelyu, ding alagad na kitnan de, ot magsalita ka kapamilatan da ring talimhaga. Deng talimhaga, kaluguran kung kapatad, o ita pin, magaganap la king everyday life da ring tau. At tatandanan ye itang famous, the parable of the sower. Dimdam tayu nung makananu ing kinumpara ning Ginu ing kayang kaharian. Pekilupa ne king butul a mustasa a pekamalati, pero dintang itang panaun, dinagul yang dinagul, anggang deng ayup, o ita migsale la karing sanga da ring mustasa. Kinumpara ne pa ing kaharian na ning Dios king metung a babaing o ita. Gagawang gamitan na para mag-bake ya. Itang arina na, dininan nang yeast, At kaybat na nita, meragul ya ing tinape a binie na. Kareng pung talinghaga ning Ginu tang Jesucristo, ngara ring mag-aral king Biblia, atin agad-agad akua me itang moral na o itang spiritual thoughts. Pero atin mu namang makasalikut a kailangan kay namnaman me, bayu me akua itang talagang mensahe na ning Ginu. Lalung-lalu na reng panaral na tungkul king kayang karian. Anya ngana ning Ginu tang Jesucristo, atin kong mata, lalawe kayu, pero e ko manakit. Atin kong balugbug, o ita, makiramdam la, pero e ra aintindian ing daramdaman da. At anang sinabi pa, itang atin ngana, mirinan la pa. Detang ala, mako pa karela itang ditak a atiu karela. Nanu pu ing buri nang sabian ning Ginu tang Jesucristo kareni? Kasi karing amanu na ning Ginu, o sabian ta nang ing grasya, maulaga ya king metung a tau ing makabuklat king Apung Ginu. Openness to God. Mag-cooperate ka king Apung Ginu, potang makiramdam ka karing kayang amanu, uling atin yang buring payabut keka. Nung wari istamu pu ini akit ing kekayung sarili. Anti tamu mong imbudu, funnel, bayu reng imbudu. Ketang metung a banda na, part na, atin yang makabuklat a maragul. At atin ya namang tubo a malati. Ngeni, nung mumuran, let's say, grasya na ning Apung Ginu ita, a babie na kekatamu, aro nung ing imbudu mu makabaligtad ya, malati ya mu itang mepenyaluk mu. Nanu ing palage mu? Atanggapan mu dakal? Ali. Pero nung makabuklat ka, itang opening na, yapin ya. Ing ipalad mu king Apung Ginu, dakal ka tanggapan a grasya. Atin pung kasebian, grace builds on nature. Makatandanan ta ini. Maralas manyad tang grasya king Apung Ginu. Ninu mu kekatamu. Pero ing grasya, manalumpakan ya ketang natura mu. Atin taung ing natural da, mayap, masanting a panugali, maganaka, mapamie, mapibabata. Ngeni, atin naman tau, ne pu, ing nature da, e makanyan, kabaliktaran. Masungit, maramut, and ngeni, ing grasya na ning Apung Ginu, lalung dakal nung ing detang amdang virtues mu a pundasyun na ning grasya atilu keka. Nung minsan, ditak mu ing atiu keka, pero e ka mag-cooperate king Apung Ginu, e ka makabuklat kaya. Ita saguli mung milaku. At tatandanan ye itang bine a menabo ketang dalan-dalanan, agad-agad dintang ing ayup simsam na at e tinubu. So, kekayu pung oyan alus aldo-aldo sisimba kayu. Makalukluk ko keni, mangadi kayu in front of the Blessed Sacrament. Panikwanan yung ibuklat ing pusu yu. Mag-cooperate kayu. Yaku ing kanakung panualan karing amanu na ning Ginu, every day is a new movement. Nung sensitibu ka mu keng promptings ngara of the Holy Spirit, deng kekayung dimdam areni, dimdam yu na la e. Dalaga ko pa, sisimba kayu pa mu, dimdam yu no reng ebanghelyung areni. Pero potang makabuklat ka king Espiritu Santo, balang damdaman yu la, atin yang aliwang panagyag ing Espiritu Santo. So, kaluguran kung kapatad, o ita ing pangadi tamu kening misa. Dinan na katamung grasya ning Ginung ibuklat tala ring pusu tamu, kaisipan tamu kaya, at mag-cooperate tamu ketang buri nang payabut kekatamu kapamilatan da ring kayang amanu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad kayu. Ing Ginung Jesus, adwa nang gawan tamu ing obrang depatan na. Ngana wari, agyagan tala ring aliwa king matulang pamamintu king keyang mayap a balita. Nga tamung manalangin, Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Ulitan taya. Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Para king Santa Iglesia Katolika, a papamalenan ne sana i Kristo karing sablang tau, kapamilatan da ring tapat lugud, manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Para king kekatang gobyerno, ring gagawa nang batas, maging mabie la sanang pamipasiag king lugud nang Kristo king balang tau, manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Para karing daralan kasakitan, makatabnu la sanang metung a Mother Teresa, a mipakit karela king i Kristo, atin yang malasakit karela, at magkasakit ya naman kapamilatan da. Manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Para kekata ngan, kapilan man sana, e ta gugulutan ing pamanyaup karing aliwa king lagyu nang Kristo, agyang mang iti, mangabaldugan, mangalingasngas tamu anting tau, manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Ginung Jesus, saupan mu ding sablang tau, ipagkalub mu ing agampanan mi la ring mapamakalulung dapat a gewa mu kabang mabibie ka busal ding tau. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning sakripisyu nang Kristo, kinabus me ing kekang Iglesia king pamikasala at pepagbanalan me. Iti sanang kasanmetung nang Kristo, ing pamuntuk ning Santa Iglesia, akasanmetung na kami king keyang pamagdaun. Misanmetung ke sana king pamagsilbi king mabilug ming pusu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi, misanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kingwa neng kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarin mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emeritus, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni king metung a siwala, abe-abe tamung maus king Ibpa. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, A sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Akit tamu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu. Ing pamiyabe ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, pagkalub na sana ing bie alang angga kekatamung sablang tanggap keya. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning meto yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, pagkalub na sana ing bie alang angga. Misan a aldo, inaus nong Jesus di Pedro at Andres. Tuki ko kaku, nganang mengamanu, tuki kong tau. Likuan da ing sabla, at yanang king yanda, akan dang layu. Masanting a balita, masanting a balita, yang penadalda. Tuki ko kanaku, gawan da ko manasan tau. Lakwan ding pampang at yatsa ding lambat, bakong makarakal. Lakwan ding pampang, yatsa ding lambat, bakong makarakal. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Sagradong Pusu nang Jesus, pakalulwan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. Patriarka San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, panalangin mu kami. San Miguel Arkanghel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. San Pablo Apostol, panalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol, ibie mu pu kekang kasaupan. Lukluk ko pu saglit. Mekatanggap ke pung metung a circular letter king kekatamung Arsobispo. Iti pu tungkul ya king statement na ning Catholic Bishop Conference of the Philippines tungkul ketang batas a inapruba na ning Presidente, itang Anti-Terrorism Bill. E ku balu nung updated kayu, labi nung metung a grupu deng minta king Supreme Court, kukwestiyonan de pu ining bill a ini, ining batas a ini. Bista man ing panaun a ini, panaun ne ning pamagpundar da karetang amdang IRR, ne, retang rules and regulation, potang implement de talaga ing bill a ini. Ngeni ding kekatamung obispo, panimunan na pu ning Kapampangan a ngeni acting president ning CBCP, i Bishop Ambu David. Ne, agkatan na katangan pung manalangin. Ban kanita ining batas a ini, apagaralan deng masalese, lalung-lalu na ing Supreme Court, na sana mag-issue ya pa mung TRO, ba yang e ma-implement. Kasi pu atin lang akakit deng eksperto kening batas a ini a e makasaup kekatamung Pilipino. E yu ke pu pagdudan ikaming pari, deng obispo. King Facebook ngara, makialam la ring pari, reng obispo ngeni king politika. E ke pu makialam king politika. Ikaming pari o ren ding madre, ing mu pung kekaming tatalakaran, ya pin itang, we are also citizens of this country. Memalen kami naman kening bansang kaluguran ming ayni. At atin tamu pung freedom, kalayan, i-express, isiwalat nung nanu man ing akakit tamu king malilyari king kekatang bansa, in particular king kekatamung gobyerno. Moral responsibility ning balang memalen ita. Nung atin tamung akakit, i-express tamu, manatu tamu, mag-criticize tamu. Karapatan tamu pu yan, basic right tamu ini. Nung ding obispo o ikaming pari, magsalita kami, ing kekaming talagang tatalakaran, we are also citizens of this country. At siyempre, e tamu pabusten nung e pu ing kekatang karapatan, ing kekatang kalayan, masusupil na, kailangan tamung magsalita. Itamu ketang milabas a panaun, aranasan ta na yan, e ta na buring mibalik. Aku pu, martial law, kai ku e, e ta na buri ita. So, deng obispo, panimunan nang Apung Ambu, at siyempre ing kekatang arsobispo, manalangin ta pu. Pakiabe taya ini, e ku balu nung karing daratang a panaun, gawa la man panalangin, kayabe na ning Oratio Imperata. Makapagtaka. O yan linto nung pilan la ring daranup a Pilipino keng survey. Obat ini yang sisingit da. O yan, ne? Daramdaman mu ne naman tang charter change. E ku pu balu how affected are you. Yaku personally, affected ku kanini. Anya nyang abasa ke ining sulat nang Apung Ambu, kailangan aku panaral ke, sabian ke karing tau, manalangin ta pu. Abe-abe tamung manalangin, itamung Kristianong Katoliko at Pilipino, kening kapagnasan da ding kekatamung obispo. Dakal pung salamat, talakad kayu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, sumulung sa ing kekaming kalayan, lalam ing patnube mu at lugud, makapanatili ke sana king tapat a kasuyuan king Santa Iglesiang pasiknangan mu kaniting altar. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning banal a misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Palakpakan taya ing Ginu a malugud at mapamakalulu. Mayap a yabak pung pasibayu at mimingat tamung palagi. Malugud a Santiago, patulunan da kang tutu, pinili na ka ning Ginu, metung karing disipulo, ika ing talapaglalu king banal a ebanghelyo, sundalu na kang matatag at tapat kang Jesucristo. Balik mu ing naindi, gawad mu keng kekami kasalpantayanan atibe karing pusu mi.